Bandish is in honor of Shri Mataji. It's in Rupak Tal, and this is her grace and for Shri Mataji. I made it especially for her.
สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ Morning everyone let us start our morning meditation เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านศีลมาตาจีนะคะสังเกตการเชื่อมต่อที่เกิดขึ้นบนศาสราระค่ะสัมผัส vibration ที่ไหลรินเข้ามาในมือทั้งสองข้างของเราค่ะ We open both hands on the lap Look at Shrimataji red dot at her forehead. We observe the vibration flowing through our both palms and observe at our sasarara. ยกพลังและทำบันดันค่ะ I'll teach you how to raise your own kundalini, which is your own. Now put your left hand in front of the kundalini. Here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this. Just like this in front. Like this in front. This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back. Like that. Clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our kundalini. Start it moving slowly like this, like this, like this. And throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. We have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hand, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3, 4, 5, 6, 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. ค่อยๆหลับตาลงนะคะ We close our eyes มือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักมือขวาวางบนพระแม่ธรณีค่ะ Left hand open on the lap right hand on Mother Earth ตั้งสติไปที่มูลธาระฝั่งซ้าย We put attention on left มูลธาระสีนี้ระเมากเนชาด้วยความกรุณาของท่านข้าพเจ้าคือความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่ทรงพลัง Shiniramal Ganesha by your grace I am the powerful innocence
เอามือขวาวางที่ท้องน้อยด้านซ้ายค่ะ We put our right hand on left สวาธิสถานซ้ายค่ะคุณแม่ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความต้องการที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับท่านที่จะเติบโตทางจิตวิญญาณ Mother please give me only pure desire the desire to become one with you the desire to become the spirit มือขวาวางหงายกลับลงบนตักค่ะมือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้า Right hand open on the lap left hand toward the sky คุณแม่ได้โปรดนำความร้อนส่วนเกินและอีโก้ออกไปจากฝั่งขวาของข้าพเจ้า Mother please remove all excessive heat and ego from my right channel ขวายังคงอยู่บนตักค่ะมือซ้ายวางบนพระแม่ธรณี Right hand open on the lap left hand on Mother Earth put attention on right มูลธาระตั้งสติไปที่มูลธาระฝั่งขวาสีการติเกยะได้โปรดทำลายพลังที่ไม่ดีนิสัยไม่ดีทั้งหมดในตัวของข้าพเจ้าชีการติเกยะ do I the destroyer of all negativities and bad habits inside me
ซ้ายวางหงายกลับลงบนตักค่ะตั้งสติที่มูลธาระตรงกลาง left hand back on the lap with attention on central Muladhara สีคเนชาได้โปรดตื่นขึ้นและทำให้ข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเช่นเดียวกับเด็กได้โปรดมอบปัญญาญาณวิจารณญาณความเป็นสิริมงคลและได้โปรดขจัดอุปสรรคในการเติบโตของข้าพเจ้า Ganesha, please awaken within me, make me innocent, bless me with the divine wisdom, auspiciousness, humility, and remove all obstacle in my spiritual essence.นิ้วชี้มือขวาวางไว้ที่วิชุดีค่ะที่ตรงคอค่ะ Right forefinger on our central Vishuddhi at our throat ขอศิวราธาคริชนาได้โปรดมอบคุณสมบัติของการเป็นพยาน เป็นผู้ดูให้แก่ข้าพเจ้า Siratha Krishna, please give me the detached witness state.จากนั้นเอามือขวาวางไว้ที่หัวใจนะคะ Right hand on our left heart ข้าพเจ้าไม่ใช่ร่างกายนี้ไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่กายหยาบไม่ใช่กายละเอียดข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ข้าพเจ้าคือศิวะ I am not this body not this mind not this identity I am the pure spirit I am Shiva
วาวางที่หน้าผากด้านหน้านะคะมือซ้ายวางไว้ที่อักยาด้านหลังค่ะด้านหลังของศีรษะค่ะ Put our right hand on front agya left hand on back agya สวดโอมฮัมชัมนะคะโอมฮัมชัมอีกครั้งค่ะโอมฮัมชัมลูกขอซิโรราบอีโก้และซูเปอร์อีโก้เป็นแนวเบื้องบาทของท่าน Mother I surrender all my ego and super ego at your lotus feet มือขวาวางกลับลงบนตักค่ะตั้งสติบนสัสราระทั้งสองมือวางกลับลงบนตัก Both hand back on the lap Put attention on สัสราระคุณแม่ลูกขอสิโรราบขอให้ท่านคือผู้จัดการทั้งหมดทุกอย่างในชีวิตของข้าพเจ้าได้โปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สมาธิที่ปราศจากความลังเลสงสัย Mother I surrender everything Please manage everything in my life and take me to the doubtless awareness นั่งในความเงียบสักครู่ค่ะ We meditate in silence
เอาสติไว้บนศาสราระและฟังคำสอนจากท่านสีมาตาจีนะคะต่อจากเมื่อวานค่ะ We keep attention on Sasrara, listen to Shimataji teaching. So after realization, they used to take their body to Himalayas. All right, go through all this. That's it, how you act. So what you call the penance side starts now. In a way, it's a penance which you can do very easily because now you are realized souls. You can jam it. Literally. Try to make this body. For Shiva, it doesn't matter whether he is in a cemetery or in his own Kailasa or anywhere. Where is your attention is that your human attention is hopelessly bad, very entangled nonsense. We did this because of this. There's an explanation. Or others have to give an explanation. No explanation is needed. To be given or to be accepted or to be asked. No explanation. To exist without explanation is the best way. In a simple Hindi language, Jaise Rakhavu, Taise Hi Rahu. Whichever way you keep me, I'll be with you. And I'll live. Further in this poem, Kabira says, if you make me go on an elephant, it's royal. Then yes, I'll go. If you want me walk, I'll walk. Jaise Rakhavu, Taise Hi Rahu. So no reaction on that. No reaction. First, no explanation, no reaction. Now, second is about food. So that's the first seeking human beings had as animals. No attention on food. Whether you have salt or not, whether you have this or that, no attention on that. Actually, you should not remember what you ate this morning. But we think as to what we are going to eat tomorrow. We consume food not for running this body, but for sort of a more satisfaction of term pleasures. Once you start understanding that pleasure is a sign of gross attention, any kind of pleasure is a very gross sensationalization. Very gross. But when I say no pleasures, this doesn't mean that you should become serious people and people of sort of, when somebody is dead in your family. But you should be like Shiva. So detached. She came on a bull which was running very fast to get married. He was sitting on a bull with 2 feet like this. And the bull is running fast and he's holding the bull. The feet like this. And he's coming for his wedding. And with him are coming people with one eye, without noses, all kinds of funny people coming. And his wife feeling quite embarrassed at the nonsensical things people are talking about Shiva. He's not gone out. What's his reputation with people? But that doesn't mean that you become hippies. You see, this the problem is that once you start thinking like that, you become hippies. Many people believe that if you try to behave like Shiva, you become Shiva. Many. That if you
take ganja, you become Shiva, because Shiva is to take ganja, because he was consuming all that. Finish off from this world. What does it matter whether it's a ganja or anything? Give him anything, he'll never get drunk. No question. He's consuming all that. Or they think if they live like Shiva, the way he was detached about things, least bothered about his appearances. What appearance Shiva needs is that whatever he appears as is beauty. He doesn't need anything. So, attachment to anything is ugliness. It's ugliness. It's nonsense. But you can dress up whatever you want. Or even if you are in the most ordinary dress, you will look the most magnificent for it. But it's not that if you say that, all right, so in these circumstances, let us go about on one sheet wrapped around. The beauty that has evolved within you through spirit gives you that power that you can wear whatever you feel like. Makes no difference to your beauty. Your beauty is there all the time. But have you achieved that state? And that state only you achieve when your spirit enters into your brain. With ego-oriented people is more difficult. And that's why they cannot enjoy things. At the slightest pretext they topple down. And spirit, which is the source of joy, that doesn't come. Doesn't show. The joy is beauty. The joy itself is beauty. But that is a state one has to achieve. Attachments come by various levels. Go a little ahead with it. Then you have attachments of your family. What will happen to my child? What will happen to my husband? What will happen to my mother, to my wife? This, that, and this. Who is your father and who is your mother? Who is your husband and who is your wife? For Shiva, he doesn't know all this. As to him, he and his spouse are inseparable things. So he stands as singular personality. There's no duality. When there is duality, then only say, my wife. You won't say, my nose, my ears, my hands, my, go deeper. Till you say my, there is some duality. But then I say, I, the nose. Then there is no. Shiva the Shakti, Shakti the Shiva. But we live throughout on our duality, and because of that there is an attachment. If there is no duality, what is attachment? If you are the light and you are the lamp, so where is the duality? If you are the moon and you are the moonlight, then where is the duality? If you are the sun and you are the sunlight, you are the word and you are the meaning, then where is the duality? But when there is this separation, there is duality. And because of this separation, you feel attached. Because if you are that, how will you be attached? You see that one. Because there is a difference and a distance between you and yours. That's why you get attached to it. It's me. Who is the other? This whole universe is me. Who is the other? Everything is me. Who is the other?
It's not that it's a brain wave or an ego wave. बसा मी माझी जेव्हा लागत होते सगळ्यांना डिस्टर्ब होतं. बसा, फार गंभीर विषय होणार आहे, त्याला काही नको मला. 9 तास जरी बसले ना तरी मला काही लागणार नाही. बसा, आरामात बस, डिस्टर्ब नाही करा, बसून बस. So who is the other? Nobody. That's only possible when your spirit comes into your brain and you become part and parcel of Virat itself. Virat is the brain, as I told. Then everything that you, when you show your temper, when you show your affection, when you show your compassion, everything, is the spirit that is expressing. Because brain has lost its identity, the so-called limited brain. It has become the unlimited spirit. I do not know. I really do not know how to give an analogy to a thing like that. But what we can do is to understand it. That if a color is dropped in the ocean, the ocean becomes colorful. Is not possible. But try to understand. If a little color, limited color, is dropped into the ocean, the color loses its identity completely. Think of the other way around. If the ocean is colored and is poured into atmosphere or onto any part, any little wee bit, or onto any spot, onto any atom or anything, it all becomes color. So the spirit is like the ocean which has the light in it. And when this ocean pours into the little cup of your brain, the cup loses its identity and everything becomes spiritual. Everything. You can make everything spiritual. Everything. You touch anything is spiritual. The sand becomes spiritual, land becomes spiritual, atmosphere becomes spiritual, celestial bodies become spiritual. Everything becomes spiritual. So it's the ocean that is the spirit, while your brain is limited. So the detachment from your limited brain has to be brought. All limitations of brain should be broken so that when this ocean fills that brain, break that little cup. And every bit of that cup will become colorful. The whole atmosphere, everything, whatever you locate should be color. Color of the spirit, the light. And this life of the spirit acts, works, thinks, coordinates, does it. This is the reason today I decided to bring Shiva Tattva to the brain.
The first procedure is to take your brain towards the Shiva Tattva by telling it, see, where are you going, Mr. Brain? You're putting attention to this, you're putting attention to that, getting involved now, detach from the brain, only the brain. Detach. And then take this detached brain, completely filled with the color of the smell. It will automatically happen. As long as you will have these limitations to your attention, it will not happen. So one has to really deliberately do this tapasya every week. I'm with you. So you don't need any food. Practice. But that state has to be achieved. And for achieving that state, you need to push. I hope so many of you become the Shiva Tattvas in my lifetime. But don't think I'm asking you to suffer. There is no suffering in this kind of an ascent. If you understand that this is the complete joy state, that is the time when you become Nirananda. That's the joy named in the Sahasrara. The name of the joy is Nirananda, and you know your mother's name is Nira. So you become Nirananda. So today's worship of Shiva has a special meaning. I hope whatever we do in the outward way, in a gross way, happens also in the subtler way. I'm trying to push your spirits into your brains, but I find it rather sometimes difficult because your attention is still involved. Try to detach. Temper, lust, greed, everything. Try to reduce. Like in food, I told today, Warren, ask them to eat less, not like gluttonous people. You see, once in a while, on a day of the big banquet or anything, eat more, but you can't eat every time like that. It's not a sign of surgery. Try to control. Try to control your speech. Whether you express temper in your speech, or you express your compassion, or you are artificially compassionate. Try to control. I know some of you may not do much. It's all right. I'll try to tell you many times. I'll try to. But most of you can. And you should try. Like the first roots which have to reach for others much deeper so that others can follow. Now for today's puja we'll have a very short Ganesh Atharvashish. Just not washing my feet or anything, but is a saying of Atharvashisha, and you can put म्हणजे शिवपूजेला पाय वगैरे धुवायची काही गरज नाही, म्हणजे शुद्धच आहे. Shiva is all the time clean, pure, immaculate. What are you going to wash the immaculate? One may say that, Mother, when you wash your feet, you get your vibrations in the water. It's so detached that there's no need to wash at a state
where you get completely washed, completely cleaned out. Then we'll have a Devi Pujan, because Gauri, who is Virgin, is to be worshipped. We'll say the 108 names of the Virgin. Then we'll do a Shiv Puja. I'm sorry, I cannot tell you everything in one short speech all about this. But detachment must start expressing itself in your realization. Detachment. What is surrendering is nothing. Because when you are detached, you are surrendered. Automatically. When you are holding on to the things, you are not surrendered. That's all. What is there to surrender me? I am such a detached person, I don't understand all that. What am I to get out of you? Absolutely nothing. So today I hope we all pray that, O Lord, give us strength and that source of attraction by which we give up all other attractions of all the pleasures of joy, of ego, of everything that we think of. But we should fall into the pure joy form of the Shiva Tattva. Absolutely. I hope I have been able to explain to you why I am here today and why today is a very big day. You all who are here are especially very lucky people who should think that God has been kind to you, that He has chosen you today to be here. Listen to this. And then once you get detached, you will start feeling responsible. Abhiyuk, responsible. But the responsibility not giving ego, but responsibility which is executing by itself, which is expressing by itself, manifesting by itself. May God bless you.อยู่ในสมาธินะคะซึมซับคำสอนจากคุณแม่ค่ะ Let us meditate, absorb her teaching. It's in Rupak Tal, and this is Her Grace. I've made it especially for her.
says thank you to Shimataji Res Kundalini and Take Bandan ขอให้ทุกท่านขอบคุณคุณแม่นะคะ ยกพลังและทำบันดาลเพื่อปกป้องจักระค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณแม่ก็พูดถึงออร่าของจิตวิญญาณนะคะจากหัวใจของเราค่ะ ซึ่งจะส่องสว่างนะคะให้แสงสว่างแล้วเราจะต้องนำหลักธรรมของชีวะหรือหลักธรรมของจิตวิญญาณนี้เข้ามาสู่สมองของเรา เพราะตัวสมองของเราซึ่งเต็มไปด้วยอีโก้และเงื่อนไขนี้ คือสิ่งที่จำกัดเราไม่ให้หยดน้ำของเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทรนะมหาสมุทรนั้นคือพระเจ้าคือจิตวิญญาณนะคะ โยคะคือการเป็นหนึ่งเดียวคือการที่หลอมรวมหยดน้ำเล็กๆนี้ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งกับมหาสมุทรนะคะสิ่งสำคัญก็คือสตินั่นเองนะคะสติอย่าหลงไปกับอีโก้กับเงื่อนไขกับความยึดติดยึดมั่นไม่ว่าอะไรที่ยึดเราหรือสติเรามักจะพุ่งไปนะคะบุคคลอาหารสิ่งของตำแหน่งหน้าที่เงินทองอะไรที่เรายึดติดนะคะช้อปปิ้งดูซีรีส์แฟชั่นอะไรก็แล้วแต่ที่เรายึดติดอยู่มันจะทำให้เราเกิดทวิภาวะก็คือเมื่อได้สิ่งนั้นก็มีความสุขนะคะถ้าเสียมันไปหรือไม่ได้นะคะก็อยู่ไม่ได้เกิดทุรนทุรายนี่ยังเป็นความเป็นทวิภาวะอยู่นะคะยังมีการแยกกันแบ่งแยกแต่ในสภาวะของจิตวิญญาณนั้นสมบูรณ์แบบ absolute นะคะคือจอยเท่านั้นหลักธรรมของจิตวิญญาณสัจจิตอนันดาก็คือสัจธรรมนะคะอยู่เพียงสัจธรรมอยู่ในปัจจุบันอยู่ในความจริงไม่มีการปรุงแต่งไม่มีอดีตไม่มีอนาคตจิตตะคือสติตื่นรู้ แล้วก็อนันดาก็คือในสภาวะนั้นจะมีแต่ปิติสุขค่ะเพราะว่าเมื่อไม่มีการปรุงแต่งใดๆแล้วทุกข์หรือกิเลสมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะคือหลักธรรมของชีวะสัจจิตอนันดารวมกันคือคำว่าความรักนะคะถ้วยนี้ถ้วยอันลิมิตอันจำกัดในสมองของเราจะต้องแตกออกสลายถ้วยนี้ออกจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทรและสมองของเราจะต้องถูกดึงกลับมาที่จิตวิญญาณนะคะด้วยสติอยู่ที่ไหนสติอยู่ที่ไหนสมองของเรามุ่งไปที่ไหนไปคิดเรื่องไหนอยู่หมกมุ่นกับเรื่องใดกลับมาที่ศิวะอยู่กลับมาที่หลักธรรมของศิวะตอนนี้เราพูดสิ่งนี้ด้วยความรักหรือเปล่าคิดสิ่งนี้ทำสิ่งนี้รีแอคแบบนี้ด้วยความรักหรือเปล่าตอนนี้อารมณ์ของเราอยู่ในปิติสุขอยู่ในจอยหรือเปล่านะคะและเราซิโรราบอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าเราต้องมีตปัสยาคุณแม่บอกว่าเราไม่ได้บังคับให้บำเพ็ญเพียรเคร่งเครียดแต่อย่างใดนะคะไม่ให้เราเคร่งครัดไม่ให้เราตึงแต่ว่าหนึ่งตปัสยาคือตบะที่เราต้องบำเพ็ญคือสติอยู่ที่ไหนนะออกจากสิ่งยั่วยวนต่างๆกลับมาสู่สภาวะของจิตวิญญาณอยู่เสมอนะคะแล้วก็อาศัยความบาลานซ์ความสมดุลนะคะเมื่อไหร่ที่มันสุดเกินไปนะต้องกลับมาอยู่ที่ตรงกลางค่ะเมื่อไหร่ที่มันหย่อนเกินไปก็เหมือนกับสายพินของพระพุทธเจ้านะคะตอนที่ท่านกำลังจะตรัสรู้ท่านได้ปัญญาว่าถ้าตึงเกินไปก็ไม่ได้หย่อนเกินไปมันก็ไม่ได้ค่ะอยู่ในสภาวะของพาราซิมพาเทติกนะคะตรงกลางผ่อนคลายแต่ว่าไม่ได้หลงไหลไปกับกิเลสนะแม่ก็ให้เรานะคะเพียรที่จะดึงสติกลับมาอยู่เสมอนะคะวันนี้ก็มาทำตปัสยาร่วมกันนะคะกลุ่มของเราค่ะสติอยู่ที่ไหนนะคะในวันนี้ทั้งวันนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งนี้ค่ะมอบแต่ปิติสุขให้กับเรานะคะในทุกๆ
ก้าวของชีวิตในวันนี้ทุกๆวินาทีนะคะขอให้มีแต่จอยนะคะมีแต่ความปิติสุขค่ะมีแต่ความรักนะคะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาฟังทอล์กต่อไปนะคะคำสอนต่อไปเกี่ยวกับศิวะเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็นั่นคือจิตวิญญาณสภาวะจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะพบกันพรุ่งนี้ตี 5:50 นะคะเจชิมาตาจี